Alô, kkuh bni bi bang mĭt wa, mông anei hruê anei lĕ jing mei tơbiă rơngao kơ anei ayŏng adei, pla đa dôk tị nạn anih čar Thái Lan. Jing hruê anei mâo dua boh sang, sang Ma Bhoi, sang tơ Ma Yuên, Ma Yuên lĕ ñu nao Canada. Bhoi lĕ ñu nao anih čar Mi, mĭt wa. Anăn bi bang klei hdĭp ană ƀuôn sang ta khŏm khil kah. Wăt klei tnap, wăt klei mnơ̆ng ƀơ̆ng huă, wăt klei ta knang Aê Diê, bi bang bruă sat klei knang anăn klei yuôm wa. Ƀing ih năm rŭng răng, pơkĭt bruă ngă năm lăng kơ tlôn ôh, nao pnăp. Yua anăn lăn čar ta pô, ta ƀu dưi dôk ôh. Yuăn kiă čăm. Ih ƀuh leh, hlăm lơ 21 anăn lĕ, hiưm pă kơ anih krĭng Dak Lak. Mâo lu mnuih mĭt wa ană mâo mĭt pla ruă, leh tăp năng čuh tơkai đa čuh tơngan arăng čăm. Anăn mĭt wa, yua anăn mei tơbiă rơngao lĕ ƀu djŏ mei tơbiă đuč đač ôh. Ayŏng adei mei pla ta anăn, tơbiă rơngao anăn kiăng pul ƀuôn hgŭm. Mă bruă leh dơ̆ng djru kra brei kơ bruă lăn čar. Anăn mĭt wa, tơdah ta dôk hŏng anih, anăn ƀuh mâo ƀuh hlei ôh thâo ta anei yơh. Ta khŏm tơbiă hiu, khŏm pơdah, kơ ta kiăng. Kơ ta kƀah, kơ ta ƀu thâo. Čar arăng ôh, kơ tlei anei arăng ngă sat čăm piêng lĕ arăng či djru kơ ta, hăng klei kê gal. Yua ta rĭm čar mâo kĭ tlei bhiăn, hăng bruă tlei kê gal ƀuôn hgŭm mĭt wa. Anăn mei jing črang pơ ih ƀuh mei klăk hruê anei lĕ, đĭ teh tơngah lăn, nao pia sân bay quốc tế. Pia anih ayŏng adei ta nao pơ anih Bangkok anei lĕ pia anih ayŏng adei nao čăt ngao. Yua anei ta, anăn mei črang pơ ih dlăng lĕ ƀuh video, kơ mei črang Thái Lan anei. Bni ta ƀă anih ta ƀă plei ih kăp dlăng mâo mnĭt mông, mei mđung dơ̆ng, kơ ñu arăng kơ phat trực tiếp kơ ih dlăng, lei ka ƀuh mâo mông pĭt ôh. Mĭt wa. Bni bi bang, ƀuôn sang khăp iêng. Ồ, Thanh Nam nữa. Quay được, có bây giờ có mạng mới video ih đừng rồi. Quay, có sao chép ih. Pap ñe hŏ, ayŏng adei, anei yua teh dôk ktang dôk tlăk ai anei. นี่เขาไปประเทศอะไรอะ ไปประเทศอะไร ไม่รู้ครับ ไปส่งเนี่ยไปประเทศอะไร แคนาดาครับ แคนาดาเลย ผมว่า อเมริกาครับ ฮะ อเมริกา อ๋อ สองคน หนึ่งคนแคนาดา หนึ่งคนอเมริกาครับ ครอบครัว ฮะ ครอบครัว ครอบครัวไปแคนาดา ครอบครัวเขาไปอเมริกา อ๋อ ไปอเมริกาด้วย ใช่ค่ะ อย่างนี้ค่าเครื่องเขาออกให้ใช่ไหมครับ Xin chào mọi người. jơlan anei. Lu ayŏng adei ta dôk anih čar Thái Lan anei mâo dŭm pô kơ mnuih đa ka nao ôh đa. Yua anăn mei ară anei mâo mă hŏk mă mơh mâo dua boh sang. Čiăng arăng pia dŏ UN, pia dŏ anih čar tač êngao, sa Canada, sa Mi. Yua anăn kâo ayŏng adei ta bi bang bruă ha pran jua gĭr, dôk anih knap tap anei, drei bi hiưm pă lĕ. Bi lĕ gĭr, anăm rŭng răng, anăm lăng rơp tlot, anăm knap. Snăn bi bang bruă arăng mlei leh ta ôh. Dê. Anei bang. Lăng knap. Rồi những người đầu tư bây giờ là hiện nay đầu tư đường ở Việt Nam, kia, được bao lâu sử dụng thì nó xuống cấp rồi. Mnil hơi jơlăng mnil tih ta. Jing hmei ƀing mĭt wa.